Oui. Donc, c'est vrai qu'on posait des jeunes à l'époque, ils étaient, Masha'Allah, ils ont fait même des clips, Gdam Sid, Ah oui, c'est les justement. anciens. Donc العربي Exactement. ومجبر. Exactement. العربي خوك. Donc, العربي خويا. شبه له exactement. الله الله يبارك يسلمك. تقول فولاد قسمت على الله زوج. يسلمك الله يسلمك. Merci. Donc, c'est un nom très, très Très connu. ancien. Ah oui. C'est des gens qui ne sont pas des débutants, c'est des Oui. gens qui, C'est des qui savent connaisseurs. de quoi ils parlent quand ils Très parlent de bien. la chanson. سد وش معناتها السد؟ C'est le barrage de. Le barrage, Ah, le barrage, Tout tout simplement. tout simplement. Ah, oui. Alors, vous aussi, hein, mais je le disais, c'est incroyable depuis le début de cette émission. Les gens du Sud ont toujours le sourire. Quand ils parlent, ils sourient. Quand ils s'énervent, ils sourient. Et quand ils chantent, ils sourient. Alors, انت تاني عندك هذا le sourire. وشنو هو le Ah oui. sourire؟ هذا قال le لك- sourire حبيت نفهم. ما نخسروا والو حنا كي نبتسموا ما نخسروا والو. ها قال لها اعطيني شد خبزتك واعطيني بشره. فهمتني هذا علاش الانسان يكون يكون يبتسم في وجه خوته وفي خاطر الدنيا ما فيها والو. الدنيا ستان باساج يفوت فيه الانسان مليح يخلي حسه مليح. سي ليسونسيال. بارك الله فيك الله يسلمك. بارك الله فيك على كلامك. الوغ جروب السد محمد نجيب كان يهدر على السد تاع افون تاع oui. لو ديبي enfin les anciens. Donc le groupe السد qu'est-ce qui a changé في هذا le nouveau la nouvelle formation تاع الجروب السد؟ c'est quoi le nouveau تاعهم؟ احنا ما بدلناش اكزاكتومون ما بدلناش اون ايسيي باش نزيدو دو بلوس في لا جروب. حوسنا نديرو خلينا الهيكل كيما هكاك وزدنا كيما باغ اكزومبل زدنا لا باتري زدنا الكومبري ما كانوش كاينين. لهذا باش عطى شويه هزنا شويه ام تي بو عطى. ايوا D'accord. Justement, qui تقولوا بلي يديروا de la musique traditionnelle. Vous faites de la musique traditionnelle et vous rajoutez des instruments modernes qui Ah mettront ouais. la batterie. C'est quand Ouais. même, ça fait partie de la modernité. ah oui. ما تخافوش تخسروا شويه c'est un risque que vous prenez, non؟ نو ما كانش ريسك بوسك مشى معانا مشى معانا وتادابت عطانا Un plus. ان بلس. جاب لكم un plus. جابنا et- ان بلس. D'accord. Voilà. Vous pensez, qu'est-ce que vous pensez justement de ces artistes qui rajoutent des instruments comme ça modernes au Oui. traditionnel? Oui, écoutez, c'est vrai que le traditionnel maintenant, faut lui donner les moyens, le traditionnel, il faut donner les moyens de se faire connaître par les jeunes parce que c'est vrai que dans une région, on peut assister à une soirée avec نجوم السد أو أي groupe هنايا في la région avec des instruments traditionnels, on passera des nuits entières. Oui. Mais quand il s'agit de la scène, quand il s'agit de sortir à l'extérieur, c'est-à-dire qu'il faudrait donner aussi les moyens à cette chanson de se faire connaître par d'autres. C'est vrai. Donc, Hnaya, bon, on l'accepte telle qu'elle est, mais il faut qu'elle faire un voyage. effort pour attirer d'autres Très bien. sympathisants. Ou c'est راكو ديروا des concerts, des spectacles. Ça marche bien pour vous? Ça marche mais tu sais bien que احنا كيما نقولوا الخريطه ما نصفتناش وني لوان دو واش كاين بويسك هنا اختيالمون كيما راكم تشوفوا الصحراء ما فيهاش نكذبوش على راسنا. ما كاش حاجه اللي ما تقدرش ان الفنان يعتمد على الفن. دايور حنا كيما كتشوفوا حنا دي زومبلويي نخدموا والموسيقى عندنا حاجه ثانويه. كيما قلت لك حنا بعاد على الحدث والحدث هو سبيسيالمون في الجزائر العاصمه. لي زيفينمون كاع صوالح يكونوا في الجزائر العاصمه. الصحراء مازال شويه امتي بو ما كانش هاد ابار العراس نخدموهم تقريبا 7 sur 7. الناس راهي تتزوج كل يوم مالا. احنا عندنا يتزوجوا الله يسخر سيدي حاجه مليحه كي يتزوجوا. البركه ان شاء الله. Mais ça c'est pour vous dire que peut-être qu'il y a pas encore assez peut-être de festivals ici, في بشار ولا في les régions. Il y a quand même des festivals. De قناوي de ديوان. تاع القناوه هذا ما كان هذا. Mais vous avez déjà fait des concerts à Alger? لا Parce qu'أنا حضرت لكم حنا déjà. خدمنا بزاف في الجزائر وخدمنا في وارن خدمنا
ان بو بارتو. مي راني نقول لك كاين دي زومبيشمون اللي يخليونا باش ما نخدموش، بويسك حنايا كيما باغ اكزومبل واحد يكون خدام ما يقدرش، بويسك الموسيقى هي تخرج لها، هي تخدمها، حنا راحنا ان بتي بو نديروا اون بالانس. فوالا vous essayez de حنا لو مومون وين نكونوا ليبر ولا نكونوا كونجي ولا يسمحوا لنا، كاين دي فوا وين يجيونا دي زانفيتاسيون ما نقدروش باسكو تخدموا. نخدموا. داكور، اوغزمون جيتوا عندي هنايا. لا حنا جينا ورحبا بك وجابني الصوت نتاعك. C'est vrai qu'on s'est parlé que par téléphone et il a accepté et je suis très contente même pour vous. En tout cas, merci beaucoup Hsina d'être venu. واش نقدروا نتمناو لكم pour le groupe SED؟ ان شاء الله نتمنوا ان شاء الله نكونوا واقفين كما راحنا واقفين، وهذا الوقوف نتاعنا اللي احنا واقفين به بفضل الناس اللي يبغونا، بفضل هاد الشباب اللي يتبعنا، اللي كما نقولوا نحطوهم فوق ريوسنا، ونتمنوا ان شاء الله هذا الجيل كما راحنا نقولوا، نتمنوا بلي هذا الجيل اللي راه يتبعنا نتمنوا له ان شاء الله الخير ان شاء الله. والالبوم التالي نتاعنا ان شاء الله اللي هذا الجمهور اللي يبغينا اللي هو شبابي، حسينا راسنا باننا مسؤولين عليه لانه يبغينا ويتصنت لنا. لو ديرني البوم ان شاء الله يا ربي يوفقنا ويخرج ان شاء الله. احنا هذا مسمينه اللي عاد صغير يتعلم ويقرا، لان الانسان هذاك اللي راه يشوف فينا ويبغينا واش نبغوا له ان شاء الله يقرا، وكي يقرا يتصوفى صح. وان شاء الله عرقنا يبقى محسوب على الاجيال اللي تبغينا، ومحبتنا لهم ان شاء الله ما تكونش كذوب، والتاريخ ان شاء الله يشهد علينا. وشكرا. الله بارك الله فيك. الله يسلمك. Et peut-être deux mots, quelques mots sur Mohamed Najib qui est avec nous ce soir. واش عندك تقول عليه؟ محمد نجيب، انا كنت نسمع محمد نجيب ما كنتش نفرقه بين الدكالي وعبد الهادي بالخياط. C'est vrai, on n'arrive pas trop à faire la différence. من بعد كي شويه كبرت شويه بتي بو عرفت باللي هذا محمد نجيب، هذا جزائري هو اللي يغني، ونحييه لان عنده صوت دافئ، وبارك الله فيك. وصافي ان جروند بليزير كي شتناك، وصافي ان جروند بليزير كي تلاقينا معاك، وان شاء الله نتمنوا لك اقامه طيبه في بشار، ونتمنوا لك النجاح والتوفيق. شكرا. ميرسي بوكو. وناكو رايحين تبكيو لي خاص نبكي انايا ولا لا، ils sont trop gentils les gens du sud. وانا je profite de cette occasion aussi باش نقول لكم vous avez toujours un frère، عندكم دائما خوكم كبير محمد نجيب. كي تضيق عليكم مرحبا بكم في اي وقت. et ça je le dis du fond du cœur. même ان شاء الله s'il faut faire quelque chose ensemble نعطيكم لحن او غيره ان شاء الله، انا على استعداد باش نتعامل مع خالتي، ومرحبا بكم في اي وقت. Voilà, des rencontres, des belles rencontres qui se font sur ces sons chauds et des retrouvailles. Merci beaucoup Hsina. On va vous inviter à aller rejoindre les autres membres du groupe et nous interpréter un deuxième morceau. تفضل. Allez-y. Merci beaucoup. On écoute tout de suite donc SED pour la deuxième fois dans l'émission. C'est son show consacré à Mohamed Najib.
كاين غاد الراحل الراحل الرحيل ما كاين غاد الراحل صبرك عند الله كبير صبر وصبرك عند الله كبير حنا تخلقنا للرحيل حنا تخلقنا للرحيل دنيا خدات صغير والكبير دنيا خدات صغير والكبير لا اختيار ولا بديل لا اختيار ولا بديل صبر وصبرك عند الله كبير صبر وصبرك عند الله كبير حنا تخلقنا للرحيل حنا تخلقنا للرحيل دنيا خدات صغير والكبير دنيا خدات صغير والكبير لا اختيار ولا بديل لا اختيار ولا بديل ولا اختيار ولا بديل لا اختيار ولا بديل دنيا غرارة ما تفضل نفسي على نفس يا الايام ويا الايام ويلا رشات وبهدور ما كذبت يا الايام ويا الايام دنيا غرارة ما تفضل نفسي على نفس الايام ويا الايام ويلا رشات وبهدور ما كذبت الايام ويا الايام الايام ويا الايام الايام ويا الايام سوني حطوني براني اروح ويا اهلي شوفوا من حالي سوني حطوني براني اروح ويا اهلي شوفوا من حالي ما يدوم غير دايم ما يدوم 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 سوني حطوني براني اروح ويا اهلي شوفوا من حالي سوني حطوني براني اروح ويا اهلي شوفوا من حالي ما يدوم غير دايم ما يدوم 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 هالدنيا ما في كمان غريتي بيا كاين الموت كاين الحساب الصفا والنية هالدنيا ما في كمان غريتي بيا كاين الموت كاين الحساب الصفا والنية هالدنيا ما في كمان غريتي بيا كاين الموت كاين الحساب الصفا والنية هالدنيا ما في كمان غريتي بيا كاين الموت كاين الحساب الصفا والنية وكاين الموت كاين الحساب الصفا والنية وكاين الموت كاين الحساب الصفا والنية كاين الموت كاين الحساب الصفا والنية وكاين الموت كاين الحساب الصفا والنية والصفا والنية الصفا والنية الصفا والنية الصفا والنية الصفا والنية الصفا والنية أجيتك بالنية الصافية بوزيا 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 بالبوزية
Rasulullah wa salatu salam alayh. Et oui, de la bonne musique. Ici dans l'émission C'est son show avec le groupe SZ à qui l'on souhaite beaucoup de succès. Alors Mohamed Nadji, bon, c'est vrai qu'on a écouté de la bonne musique. On aimerait bien vous voir aussi jouer avec le oud que vous avez apporté ce soir. Ce serait possible de nous jouer un petit morceau? Bien sûr. On va interpréter quelques chansons. Je vais profiter aussi pour dire que dans le nouvel album, les nouvelles chansons que je viens de composer, donc il y a une chanson Touhcht Bladi qui a été filmée, par la télévision algérienne. C'est une chanson, c'est un cri d'amour d'un immigré ou d'un citoyen qui est loin de l'Algérie. Donc, et par la même occasion, j'ai fait un mélange aussi de tobo, comme on dit, certaines chansons, les rahom le nouvel album, Inch'Allah. Je vais essayer de vous faire écouter quelques-unes. Très bien, tfaddal. توحشت بلادي شرق وغرب شمال وجنوب شرق وغرب شمال وجنوب توحشت بلادي شرق وغرب شمال وجنوب شرق وغرب شمال وجنوب جزائري يما جزائري يما كان وليدك جزائري يما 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 نفرح بعيدك معقل جدادي مستقبل ولادي معقل جدادي مستقبل ولادي في قلوبنا ان شاء الله تكبر وتزيد توحشت بلادي شرق وغرب شمال وجنوب شرق وغرب شمال وجنوب. Déjà, je voulais pas que ça s'arrête. C'était trop court. Voilà, c'est pour donner un aperçu parce qu'on va donner d'autres. Très bien, merci chansons, beaucoup en tout cas. Merci. Voilà, je vais vous donner votre micro. Je peux me déplacer, Mahdit Sabast? Non, on arrête? Non, il te parle là-bas? Si, je me déplace? Oui. Bah oui, c'est comme ça, c'est l'émission C'est son show. Je donne votre micro. Vous laissez celui qui est à côté de vous. Voilà, comme ça, vous pourrez nous interpréter quelque chose tout à l'heure. Alors, on va continuer avec la musique, Mohamed Nadjib, parce que là, on va recevoir un autre invité. Qui lui fait partie d'une autre troupe. Oui, on a écouté tout à l'heure SZ, et cette fois-ci on va écouter une autre troupe très connue ici à Béchar, à Tarit aussi. Il s'agit de la troupe L'Amma, que vous connaissez certainement. Oui, je connais. Alors, si vous êtes habillé en noir et que le groupe SZ était aussi habillé en noir, ce que je peux vous dire, c'est que la troupe L'Amma, elle, sera habillée en blanc. Et elle sera assise par terre. Vous allez voir, ça aussi, c'est juste magique. Et ça se passe ici à Tarit, dans l'émission C'est son show. Écoutez et regardez, c'est pour vous et c'est pour tous les téléspectateurs fidèles de C'est son show.